Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama kami di channel Uncu Anas Kim. Kali ini kita berada di base campnya Imperium Live Music. Oh ya, kita kali ini bersama bos pemilik dari Imperium Live Music. Ini orangnya. Nah, video ini atau video berikut merupakan penampilan kedua dari Uncu Anas Kim bersama Imperium Live Music. Yuk kita tengok gimana aksi perform dari Uncu Anas Kim bersama Imperium. Oke, Oh ya, saksikan ya guys. jangan lupa support channel ini dengan cara menekan tombol subscribe, like, and share. Oke, karena subscribe itu gratis. Yuk, gak berlama-lama lagi kita tengok aksi bapak ini. Kritik dan saran. Jangan lupa di kolom komentar bawah. Oke. Karena kritik dan saran dari kalian adalah dukungan moral bagi kami untuk mengembangkan channel ini. Oke, makasih semua atas dukungannya. Kece kemang ngece carito di tengah balai Kedeleko di sabila inyunan paling pandai Mulai dari keju mentega kaince pantai Urang nan mandang ala satu pulau talalai Otal kamu kadang ke langit tinggi laman julang Pasayok na punya tabang rang mandang ala tacangan Otal na samu kadang ke langit tinggi laman julang Pasayok na punya tabang urang mandang ala tacangan Aku disabila biar inyo pada urang Dia pilih dia dan dia inyo naya kapan tabang Tapi ku dilihat dia barasa di kepong bendang Kapai jalan kaki ka pulang jo ojek usang Ota beneredare kepiti inyo lanan pasai Kalemonan juga lamai orang mandanga alam talalai Didulang ami didulang pendulang ami di bangko Diulang sampai kasarang dicalia angko nanti bo Tanjung Tirang Batu baru tepi lawi letak kotanyo Jika dia sebenar suko mendaki dua kamu ko 83 di kupon tolong dijago 83 alun ado orang punyo Malinggo stirohani bajoket si minah kayo Batanang senamai sigo angui uncung dah satu 20 di sigi 20 di agak tando Alun ado sudi kembali buah di baju Medan tanyo merawa na tarwih ka beras tagi Dapet minatu kata mintuo nyoci buah mandi 82 di kupon tolong diisi 82 belum ada orang sudi Layu buku surian ulah gagak di dalam parak Dulu baku dia nerang kampung baca kabanyak 79 di kupon tolonglah disibak 79 alun ada orang nampak Sayui bilangan bulan dosa mang bayalah gaji Anak-anak alun makan sadang awak indah bapiti 29 di kupon tolong diisi 29 alun ada orang sudi Rusuh negeri Jambila banjir si bantang hari Lah banyak ternak mati rang kampung satu mengungsi 6 balai di sigi 6 balai tolong isi Alun ada sudi kembali buah di kiri Goyang lu guys, goyang ye Kete kemang ngece carito di tengah balai Kedeleko di sabilah inyonan paling pandai Mulai dari keju mentega kaince pantai Urang nan mandang ala satu pulau talalai Ota benerai-darai kepiti inyonan pasai Kalemonan juga lamai urang mandang ala talalai Didulang abi ditulang diulang cabai kasarang Celiang penang datang batanang sana macintang Lakalan aku yang lansek siang sengene banyak jirawe Diulah kawin terlambe bakawan coba jakete 50 ampe di kupon tolong didie 50 ampe alun ado urang dape Allah adonan dape tigo baris temu balai hince Ado urang nan dape tigo baris mau balai ince Oke tigo baris mau balai ince
50 ampek. 5 ampek 7 6 80 30 ampek 8. Sabaris. Ampek balik. 31 5 plus 1 65 7 plus 9 2 baris. 5 22 ampek 5 6 plus 1 7 plus 8 3 baris. Mantap. Iya. Ah, tuh. Salam sama Om Jelwa. Iya. Anak saya tuh. Anak iya, ayo santiang ya. Iya. Indah ayah hadapi anak ay. Ayo dia. Mantap. Iya. Kita lanjut bermain Nio main bara. Sepenuh-penuh kupon. Yo. Kita main sepenuh-penuh kupon. Tapi yang salah peko kuponnya kita cabiak lah. Okey, yang salah kita cabiak. Dan yang coki harus berjoget lemua. Nan coki harus bergoyang. Kalau tidak bergoyang coki peko menang tak lagi hadiah dah. Bahasa sesuai sesuai. Sesuai deh. Angkat dulu kuponnya yang sesuai, yang sesuai. Angkat kuponnya. Yang coki harus bergoyang. Kalau tidak bergoyang, tidak diagih hadiah menang surang je lah. Iya. Nyanyi preman. Okey. Aye. Main gas saja guys. Digas saja guys. Jombang barang bisa hingga bahu. Dahulu bakas ya sayang, cando orang dah tahu. 30 nan datang, 30 di sudu alun adonan manang. Kita bagoyang di bawah sayang. Bawah bapak. Apa kini angkonan datang, abuliah capui kasarang. Tangakan tarang-tarang batanang senang mancentang. Capui mola dawang sayang. Capui celo. Dan dia. Apa angko kini nan datang, batanang sana babilang. Angin tanggungkan surang itu sama terbangkang. Apa nan datang, batanang sayang. Aye. Oka buki, batanam padi ditanam anak bintuangan. Lama-lang nasib si joki, lataga tiang gantuangan. Cie kiri, cie kanan, sabaleh tolong tandokan, sabaleh diditakan. Sanseden, malang dan coba sekolah. Coba sini. Tolong dicapui, indah boleh dicaliak. Capui, ulang liak. Capui ke caliak dah. Kanggam saja. Kanggam. Tuan. Iya. Jika kini Allah dicapui, batu alun dibanco. Banyak lai. Sambuah lai. Ayo. Lahapasiyu, puyuh di hutan, menyawi gagak diribo. Malang nasib ayam aduan, suah kakaret lawan pun tibo. Ondel kanjong oi, ayo. Cari 38 tuling, kupunya tando. 38 alun ado, kurang suku. Siap mencapui, dicapui saja bijak. Jadi saja. Apa kini angkonan datang, ampek dari muko, bara balakangnya. Ampek nanti muko, bara minta di balakangnya. Ampek nanti muko, bara belakang limo. Pada joki mana minta, limo lah keluar. Ampek
Iko macamnya 1 sampai 9 je. Mana minta? 9. 1. Lambo ni kan? Ada sekali lai. Ya, Jason Sua. Hey. Alah alah. Ananana. Cere kebang surian. Jumlah kayu di kumbang ampe puluh 9. Angko tandokan. Aye. Alun ado. Urang bakanan indah boleh dicaliak. Agihkan ka ambo. Begini aku nanti mo. Selesai deh. Malang deh. Aye. Angko limo. Nandi mungkonyo. Para minta balakangnya. Limo taga di mungko. Para di balakangnya. Para 6. 2. Limo lah. Limo di mungko para belakang. 8. Okey. Ada lain limo di mungko dong. Para minta. Para mol. Limo di mungko. 3. Aye. Aji ko limo. Nandi mungkonyo. Para minta balakangnya. Limo nandi mungko. Para minta balakangnya. Ondele kandong oi. Ko konferensi Asia Afrika di Bandung Lotek kotanya di sekolah Al-Baraja tahun berapa? 55 ya betul ada. 55 kini nanti po itu tahunnya iyo konferensinya 50 ala 5 indah adonan suko kembali buah capui kasiko capui cek dua capui cek jangan cantik kan kamu saja. Apollo kini angko tabau limo masih di mungko para di balakangnya limo nanti mungko para di balakangnya 8 tiga limo di mungko para 8 limo di mungko 8 para lain 8 tu 8 lah 6 para 6 yeah. Jika limo masih di mungko para di balakangnya limo nanti mungko para minta balakangnya tangakan mula ambo tangan deh kok pang limo rangkayu tanam tadi malam inyo mantamam para 56 sampai 6 ngapi 6 lah palimo kita 6 lah aye salai apa odi capui batunya balik indah boleh dicaliak diganggang saja agihan ka ambo apa kini angkonyo aji ko duo nandi mungkonyo para minta balakangnya duo nandi mungko para di balakangnya duo di mungko para belakang ampe 7 duo di mungko 8 okey duo di mungko ada duo di mungko tak ada dah asailah duo di mungko pada tak kebo 7 ampe 8 ayah ay aji ko duo tata di mungko pada minta balakangnya para balakangnya mula dangakan ambo pasang mato pasang talingo duo hari kurang sebulan kemasuk angsung di bulan tekan nawak
tahu dah? Jumlah rakaat. Pada jumlah rakaat kau. Pada jumlah rakaat kau. Dari zuhur, asar, maghrib, isya, subuh pada jumlahan. Tujuh balai tua. Iyo sabanya jumlah rakaat rayakan semua umat orang Islam yo salat Jumat tujuh balai dicatat tujuh balai tandapan. Apa kini engkau dilihat tolong dicatat sia amno ambil sia amno melihat pece ah. Aduh lah mulai. Ayo. Ajiko anam nandi mungkonyo para minta balakangnya anam nandi mungko para di balakangnya anam naga di mungko para belakang anam mungko kodok para lain kodok anam kodok apa anam di mungko para anam lo jiko anam naga di mungko ah. Iya, sa panuh kupon. Inyo maine 6 baris. Sa panuh kupon. Lai ada jo angko di kupon tu lai harus besi. Ada. Yun na jadi dah. Okay lah guys. Dah adi. Iya. Iyo, dapat tu lah tuho temaan sekali kau. Beko kalau tu salah kita japiak lah. Ayah, iyo, Ajiko anam nandi mungkonyo para diminta tadi anam taga di mungko para minta lakangnya anam taga di mungko. Bara. Ako ditanam, tabu ditanam begitu ali. Tadi po ako sa roman, anam nyo 2 kali, 66. Alulay paham, salay. Obral. Apo kini, ako nang datang, ajaboy ka dalam sarang, indah boleh dicalian, biya utuba dendang. Apo kini nang datang, 7 na di mungko para minta balakangnya. 7 di mungko para balakang. 7 2, 7 3, 7 5, 7 2, 7 5. Hah? 7 para? 7 ayat 7 5, 7 3, 7 para mintanya. 7 5, 7 3, 7. Saksi keluang konyo. Ala tu rezeki lu lai. Ala rezeki lu lai. Ajiko tujuh masih di mungko para di belakangnya. 7 tak di mungko para di belakangnya. 7. Kurang apa wah? Paku dolimo seku pamutih tali. Jauh bakirin bungo kulayo jo diganti. 3 tali sana tarimo 3 tali. 3 tali
27 ah. Jalan. Aku cabut ni. Ya. Jangan bisa lihat cabut. Iya. Ha. Ha. Iya, come on. Yeah. Ha. Alun cuki lekan. Alun. Siap. Iya. Pariaman tadang alangang patapuin mengkono nami dekan kota dan nasanang mau tumpang padan kami bilatang balilasan adi balinan mudo-mudo digoyang batu di karua cali angkon nanti bobakanang kadang manyucut jiko angui uncun dasato ayen Ajiko Tiko di belakangnya para minta di mungkonyo Tiko di belakangnya para minta mungkonyo Tiko di belakangnya para minta mungko Tiko di belakang para mungkonyo 5 1 Tiko ada Juki Tiko di mungko Tiko belakang pada minta mungko Tiko lo yang joki nanti yang joget lah dah joget lagi dia ada Aji iya bara bara bere bere bara bere bara bara bere bere bara bere Pariaman yo iyo ha joget goyang iyo iyo lemon atua aye Ajiko Tiko tadi di belakangnya panangan minta mungko adonyo minta ampe adonyo minta Tiko ado minta nyolino banyak minta anak barua di kandang kudo di rese busuk baunya latipo angko sarupo suok kida samo gadangnya 30 Tiko di agia tando Tiko Jalan Sia mancabui batu kini ko cabui lacie indah boleh hari calia sakihan ka ambo aku angko tak cakia sansai den malam Kini angko kini nanti po angko indah bakawan sendiri saja angko indah bakawan para minta angko na bakawan siya mananya 6 para lain 1 konta 6 1 lah ala doon ang suki ala alun lain aye Kini angko indah bakawan angko sendiri saja tangakan bola kawan para angko nanti ko angko indah bakawan Ramo si kumbang janti kasi indah pang bakudo nalamu aja din nanti nana dia dah bujang tibo sansai din tungkoy pantun na mo tungkoy dah ada dah si inam pelayan seksi tengah malam mencari laki sadang bajudi nyoka rumeh sampai pagi 6 jalan sendiri 6 sebelah kiri 6 tolong diisi sansai den malam den kalau si nama sesi kencang ya apa kini angko nan datang indah punya dicari dicabui saja apa angko nanti bo pasang matung satalingo Jiko Tiko nanti mungkonyo para minta belakangnya Tiko nanti mungko bara di belakangnya Tiko di mungko 7 5 2 9 9 agak luar
Tiga di mungkot, tiga 9 nak keluar. Ya, yang keluar, tiga 2, tiga 5, tiga 7 ah. Lebih tiga nak keluar lah. Aji ko tiga, nanti mungkonya, bara di belakangnya. Tiga taka di mungko, bara di belakangnya. Bara-bara bere-bere. Oh barana, itia jo anso si kuatan si kubatino. Wajah sabana suku mandake duduk di buku 35 di agiatan do salai-salai aku lokin ni cabut-cabut dicabui cie indah boleh hadis salia dicabui sajo sarahan ka ambo apa kini angkonyo batanang sana jago sama to bersangkalimu sansai dan malang ada yeah. Jiko limo nandi mungkonyo para minta balakangnya limo nandi mungko 8 9 limo di mungko para minta belakang 8 3 para lain limo di mungko para belakang 5 ada para 9 8 7 ah. Yang lain bara. Wah banyak 9 je 8 je. Bara mai. 9 je 8. 9 je 7 ya. Banyak. Bara lain 5 di muka. Alah jangan culai deh. Kini tak balik angko nanti bang. Tak balik dari Nancako. Tak balik kini tibo. Tak balik dari Nancako. Salia itu angkonyo. Tak balik. Aku obadawi. Anakku palo rajin supaya jo puaso. Sabana elo butinyo jiko mati masuk saruko. 53 itu angkonyo. Kata balik do.
tiga balik lunai. Coki. Ya coki baru. Allah ada kurang nan coki. Bagoyang dulu uni. Coki tak boleh lagi dia harap. Kena wakili siya anaknya dah. Gaji aja lah, dah capek. Iya. Ya tadi tu cuma tanya. Tiga balik keluar Nun. Indahnya menang je dah. Iya. Ada wakilnya. Ada anak ke dah, anak. Joget bet. Jika mewakili kuliah baju menang ke dia dah. Capek apa joget? Iya. Hei. Bet ni kawan joget. Ada perjanjian sia coki bajoget. Nak ke dia dah. Sunset dan malam ada. Jika anam masih di muka, alun di bacuan, anam tak di muka, para tadi minta balakang, para di balakangnya. Alah Cuki, alah Pak, joget Pak, takui apa joget, sehat Pak joget dong. Jika anam tak di muka, para minta balakangnya. Allah tak jadi bunuh-bunuhan tokoy. 69 tolong tulihan 69 itu angkunya kawan di kupon tolong tandokan alun ado makanan. Salai. Asia mancapui batunya kini itu. Ala Cuki Pak, Para Cuki. Oh iya. Kurang tahu kok. Kurang mau makan kok. Jika kini angko nanti limo di mukanya, para di belakang limo taga di muka. Ala Cuki. Mana Cuki ni? Ma Cuki 58. Dan Cuki joget. Alun lai. Jika limo taga di muka, para di belakangnya, limo di muka, para di belakangnya. Uni tolong ba joget ni. Kalau tak joget indah diagi hadiah. Indah ba joget, indah diagi hadiah. Sunset dan calian ni. Siapa yang joget mana lagi dia adalah calian. Opang limo balik jalan dari medan pertempuran. Di rumahnya jatuh pingsan. Kalau mau nak makan 59. Itu angkonya kawan 59. 59. Coki berapa? 37 Coki Coki joget loh. Ya. 37. Enggak, 37 Coki 37 ah. 37 tu Coki apa menang? Coki, joget. Alah joget. Mana mau 9? Lapan balik nung keluar, 8 balik nung keluar aja. Ini Coki. 8 balik nung keluar lai. Kini ala banyak orang nan Coki harus 8 balik nung keluar lai. 8 balik nung keluar. 8 balik alun keluar. Iya Coki 3 balik. Iya. Harus
Kalau indah bajoget harus bagoyang. Ayo, angko satu nanti mungkonyo. Nah, aku osa bangga puaso hilang hari raya pastikan datang. Kamu doba sanang-sanang anak tua rasa terkirang. Sabangga udah. Limo balik angkonan datang. Limo balik di centang. Yang coki harus goyang, yang coki harus goyang. Cabui cie. Jadi kakak saja. Aku kini angkonan tiba. Malah minta, saya coki. Tujuh. Ajiko ampe di belakangnya. Tuh. Minta bungkonyo ampe di belakang abara minta bungkonyo. Rajuki ampe di belakang pada minta bungkonyo. Ampe di belakang pada bungkonyo. Satu pada lain. Ampe di belakangnya pada minta bungkonyo. Ah, ampe di belakang pada minta bungkonyo. Yang coki mah, coki ya. Alah, alulai. Ajiko ampe di belakangnya pada minta bungkonyo. Ampe di belakang yang coki harus bagoyang. Kalau indah bagoyang, lagi jadi Arab. Hadiah nan indah di hadiah. Kalau ndak bagoyang, hadiah ndak boleh bawa pulang. Santai dan marah dan aye. Osa budang karatai sure kirim makile cewek kami pengaranyo saja kete na anaknya rape 20 ala ampe 2 ampe nilie alun ado dape nanjoki banyo cabui cie joki jangan lihat pada joki dah iya ya joki mah pada joki ini angko apa nanti bo ampe di bungkonyo pada di belakang ampe nanti bungko pada di belakang ada joki ampe di bungko ada joki ampe di bungko ada joki ampe di bungko ada joki ampe ala joki ala menyo jadi harus goyang banyak lai yang joki harus goyang mana lagi dia ada ajiko ampe nanti bungkonyo pada minta belakangnya iya nan joki harus bajoget harus bagoyang aku ampe dong joki ampe satu joki ampe satu joki Bajoget sampai satu. kalau indah bajoget Satu bajoget. kalau indah bajoget
Hadiah teh 72 Renta. Ayo. Agini angko hadiah teh 70 para diminta Siana Coki hadiah teh 70 para 40 Coki 40 lah keluar. Bagoyang kayak ini angko hadiah teh 70 para diminta Siana Coki harus bagoyang kalau indah diagi para Siana Coki hadiah teh 70 tolong bagoyang kalau indah bagoyang indah dihagi hadiah indah bagoyang indah dihagi hadiah. Iya Coki dan teh 72 bagoyang. Kalau udah bagoyang lo, tak ada dia ro. Dua dia teh 72 harus bagoyang. Ayo ha iyo hei. Ini angko hadiah teh 70 para angkonyo para mintanyo Siana Coki Coki ini samsikar bakal comato cilale nanti pipinya pahenol bana bodinya sayang sengeneknya alam tuo 85 tiba 85 tolong di bariso 85 baju kena basamu alah adu menangnya 85 aku lawan alah panalimo adonan punyo ado pemenangnya 85 indah adi inyo manang batunya kurang angkonyo kurang indah jadi ini manang indah jadi manang amponan datang patanang danang ayay ada panalimo ado urang punyo ado urang suto urangnya surang sajo indah adonan lain indah ado lawannya 85 adonan punyo urangnya surang sajo indah ado lawannya 85 angko lawan aye ada apa ya aja ayo 85 mah Siaurang peraturan yang bagoyang harus bajoget indah bagoyang dan masua indah bagoyang dan lagi dia perjanjian bagoyang indah bagoyang dan lagi hadiah perjanjian dan gue 85 adonan punyo kalau indah bajoget indah diagi hadiah itu perjanjian indah mungkin diubah perjanjian Allah itu bue indah mungkin diubah Allah itu bue indah mungkin diubah 85 Yo. ya kecuali lo apa nalimo ambo kamu ko cecoan basamu samu alun tantunya manang 85